Lugupeetud volikogu, alustame tänase volikogu istungiga. Meie igakordne traditsiooniline sünnipäevalaste õnnitlemine jääb paraku veidi hilisemaks, kuna kummagist juubilaridest ei ole hetkel veel kohal. Ja seetõttu lähme kohe töise osa juurde. Avan volikogu istungi. Tänasesse päevakorda on korralisena esitatud 3 päevakorra punkti. Kas on erakorralisi eelnõusid? Teen ettepaneku erakorralisena panna päevakorda koolilõuna kulude katmise kord. Kas on veel erakorralisi eelnõusid? Ei ole. Kas ollakse sellega nõus, et nimetatud eelnõu arvata päevakorda? Vastu keegi ei ole. Ei ole. Lugupeetud volikogu, kes on selle poolt, et päevakord kinnitada, palun märku anda. Kes on vastu? Erapooletuid? Ei ole, seega on volikogu päevakord 18 poolthäälega kinnitatud. Esimene päevakorrapunkt on Viljandi linnavolikogu 28. veebruari 2003 määruse number 15 Viljandi linna 2003 aasta eelarve kinnitamine, muutmine, esimene lugemine, eelnõu 157, ettekandja Malle Vahtra. Palun. Lugupeetud volikogu liikmed, vajadus Viljandi linna eelarvet muuta on tingitud kahest põhjusest. Kõigepealt sellest, et Rahandusministeerium on kehtestanud klassifikaatori ja meie eelarve on vaja viia vastavusse klassifikaatori nõuetega. Ja teine vajadus on tekinud sellest, et lihtsalt on olnud täiendavaid tulusid, täiendavaid laekumisi. Ja nii nagu te kõik selgitavast tabelist eelarve muutmise seletuskirja juurde näete, on siis 2 veergu, millest siis esimene veerg on tingitud ridade ümberpaigutamisest ja teine veerg on seoses sellega, et meil on täiendavaid tulusid ning need on vaja siis vastavalt laiale jagada suunata kuludeks. Tulumaksu on siis lisatud 1,5 miljonit. Ma loeksin ainult siit niisugused asjad või juhiksin tähelepanu, mis minu arvates on olulised ülejäänud. Te saate igaüks ise seletuskirjast lugeda. Aasta alguses ei olnud planeeritud ei piletitulu veetornist ega Kondase keskuse piletitulu, kuna ei osatud arvata, mis moodi tulud laekuvad. Nii nagu on näha, tulud on laekunud hästi ning need ettevõtmised on tulnud omadega toime, tähendab ei tööta kahjumiga. Siis hariduskulude katteks, nagu näete, on tulnud pea 1 miljon. Siis on üks niisugune atraktiivne eraldus riigi poolt 86,600 laste mänguväljakute. Need mänguväljakud on paika pandud ja leiavad väga aktiivset kasutamist. Need on muudi laste mänguväljakud. Üks säästumakti juures ja teine nii nimetatud pioneeritud parkis. Nii, siis on kasvanud teenuste müük teistele omavalitsustele ja hästi on töötanud ka turvafirma palk. Nii, ja kõigist nendest laekumistest kokku siis on tulusid juurde tulnud 6,409,250, millest siis on, mis nad on jagatud siis sihtlaekumisteks ja muudeks laekumisteks. Sihtlaekumised, nii nagu nad on laekunud, nii on nad ka jagatud. Muud tulud, nende jagamine siis sellest kõige suurem osa on läinud
elamure organiseerimisega tekinud tulude ja kulude vähenemise katteks. Ja rubriigis punkti all 11 võite siis vaadata, mis moodi elamure organiseerimisega tekinud kulud ja tulud on jagunenud. Üles on jäänud siin tähelepanu kui juhtides 97,8 tuhat krooni, mis on siis võlglased, millest osa on laekumas ja laekub, aga ilmselt suuremalt osalt ei laeku. Need on elanikud, kes ei ole maksnud teenuste eest. Üsna suur osa läks elamu töötajate koondamiseks 394 000 ja niisuguseid olulisemaid asju, mida rõhutada momentil ma ei näe. Kui veel elamus juurest tulla ettepoole, siis maagümnaasiumi võimlehituseks on 496 200 krooni, kus juures meile laekus veel täiendavalt riigi poolt 1 140 000, mis tähendab seda, et järgmise aasta veebruaris maagümnaasiumi võimla lõpetatakse ära ja läheb käiku. Minul on kõik. Tänan. Kaas ettekanne oli eelarve ja arengu komisjonil ja minu andmetel ära Nuut vist juhtis koosolekult. Võimeline puudus nii juhataja kui võtema asetäitja. Ja kuna ma olin kohal kui ainukene volikogu liige, siis ma ei saa tuua need mõtted sealt, aga kui sellist otsused sealt nagu suuri volitus ei olnud, aga sisuliselt toetas seda eelnõu. Tänan, kas oli ka ettepanekuid arvamusi, mida te tahate praegu volikogule edasi anda? Minu arust protokollit ja see protokoll pidi tulema volikogu. Ja see on seal olemas. Nii, kas on ettekandjale küsimusi? Jah, palun, härra Kallas. Mul on üks küsimus, ma vaatan siit eelarve kulude poole peal on üks selline 6.7 parkimiskuludeks 115 400 krooni tulenevalt maksab Falgile. Tähendab, osa nendest tuludest parkimise trahvidest läheb, osa läheb Falgile ja osa laekub linnale. See on teenus. See on niimoodi nimetatud eelarves, jah. Ja ilmselt on õige. Küsimusi ettekandjale. Küsimus ei ole, kuna tegemist esimese lugemisega, siis parandus ettepanekud, milline on linnavalitsuse ettepanek? Linnavalitsuse ettepanek on Viljandi linna 2003. Aasta muudetud koondeelarve kogu mahuga 187 miljonit, 192 420 krooni esimene lugemine. Teise lugemisele tuleb saata eelnõu. See on ju tegemist. Ma ütlesin, et esimene lugemine sellest. Jah, jah, aga parandus ettepanek või mis kuupäev? Ma ei oska öelda. No sisuliselt peaks arvestama praegu eelnõud ettevalmistamise perioodi, et milliseks on oleks vaja 10. 13. Nii, 10. oktoober. Need parandus ettepanekud, palun siis 10. oktoobriks. Teine päevakorrapunkt. Arengukava kehtestamine, teine lugemine, eelnõu 144, ettekandja taas Malle Vahtra. Lugupeetud volikogu liikmed,
arengukava avalik arutelu oli 19. augustil 2003. aastal. Avalik väljapanek oli 1. augustist 15. augustini ja Sakalas ilmus ka kuulutus selle kohta, et toimub avalik arutelu ja on võimalik ka enne seda siis ettepanekuid teha. Ettepanekuid ei tulnud linnakodanikelt ja linnakodanik ei tulnud ka avalikule arutelule. Komisjonide poolt ja üksik linnavalitsuse liikmete poolt on laekunud alljätnevad ettepanekud. Aato Tomsoni poolt on tehtud ettepanek Viljandi järve 50-meetrise ujumispasseini ehitus ja seda siis vastavalt Kaljundi rannajoone projektile. Linnavalitsus toetab ettepanekut ja teeb ettepaneku planeerida see 2007-2009. Aasta sisse ja täide viijateks oleks siis ettevõtjad, mitte tulundusühikud ja linn. Aadu Tomsoni poolt on veel ettepanek Paadisadama ehituse kohta vetelpääste jaama taha, lähtudes siis Viljandi vee- ja motoklubi poolt esitatud eskiis projektist. Linnavalitsus põhimõtet toetab ja toetab, et planeeritakse see 2004-2005. Aastal, kuid linn sellele vahendeid ei planeeri, sellepärast on ta siin pandud plus miinusega. Sõudjate Aadu Tomsoni poolt sõudjate uue eellingu ehitamine Männimäe alla arutajate baasi juurde, kuna olemasolev on amortiseerunud ja selle tõttu tuleb lammutada. Linnavalitsus endiselt toetab seda, kuid ta on 2007-2009. Aasta tegevustes juba kirjas, sellepärast on ta plus miinusega märgitud. Hariduskomisjoni poolt on tehtud terve rida ettepanekuid. Üks ettepanekutest on peatükis 15, kui te vaatate seda arengukava, mis te eelmises volikogus saite. Eesmärk 3 tegevus 1 on märgitud infotehnoloogiale summas 355 000. Nüüd on hariduskomisjoni poolt ettepanek muuta see summa peale 700 000 ja edasi tulevad ka veel kaks hariduskomisjoni poolt tehtud ettepanekut infotehnoloogia vahendite ajakohastamise kohta, siis ma ütleksin, et linnavalitsuse seisukoht on niisugune, et summade esitamine nõuaks siis infotehnoloogia arendamise terviklikku analüüsi, kuid põhimõtteliselt linnavalitsus aksepteerib seda, et see summa 700 000 on õige ja põhjendatud summa. Siis järgmisena on ja sama kehtib ka selle kohta, mis puudutab nüüd lasteaedade infotehnoloogia vahendite hankimist ja huvikoolide infotehnoloogia vahendite ajakohastamist ja uue tarkvara hankimist. Tähendab siis põhimõtteliselt linnavalitsus toetab, aga ei toeta veel summade konkreetset märkimist. Siis on teinud ettepaneku Andres Soosar. Meie arengukavas on 2004. Aastal tennise väljaku rajamine 100 000 krooniga ja Andres Soosare ettepanek on asendada see tennise väljaku rajamisega, asendada see tennise maja rekonstrueerimisega, mille maksumus oleks siis tema hinnangutel 300 000. Põhimõtteliselt linnavalitsus toetab seda, kuid ei toeta rahasumma osas. Tennise väljak tegelikult on rajatud või lõpetamisel ja see 100 000 krooni on kulutatud. Kultuuri- ja spordikomisjon teeb ettepaneku mitmete keeleliste redaktsiooniliste paranduste osas. Siin te näete
mis on redaktsioonilised, keelelised parandus, linnavalitsus neid kõiki toetab, ma arvan, et ma ei loeks seda ette, kui te olete nõus sellega. Aga kui nüüd vaadata edasi, siis 11. punkt 3-5 koostöös Viljandi kultuurikolledžiga linnaelanikele enese täiendamise võimaluste pakkumine, siis linnavalitsuse poolse toetust ei leidnud, kuna ettepanek on väga üldsõnaline ja me ei osanud seda konkreetselt edajaks lahti mõtestada, et otsustada, kas toetada või mitte. Siis on kultuuri- ja spordikomisjoni poolt tehtud ettepanek eesmärgi all korrastada linna kultuurielu, tuua eraldi alapunkti tänam välja, enne oli ta ühe punktina toodud põhiarengukavast, ekspertide komisjoni moodustamine kultuurialaste projektide hindamiseks ja kontrollimiseks ja teise punktina loomingulise tegevuse toetamise süsteemi välja töötamine tööle rakendamine linnavalitsus toetab igati seda, eriti ekspertide komisjoni moodustamist, kuna oma igapäeva töös on meil niisugust komisjoni vaja. Siis 12. punkt kultuuri- ja spordikomisjon teeb ettepaneku süstematiseerida linnas korraldatavad üritused. Ja selle käigus ka korrastada numeratsioon sellele vastavalt. Ja nii on siis Viljandi linna traditsioonilised üritused jaotatud suurüritusteks ja festivalideks, kultuuriüritusteks ja spordiüritusteks. Uutena on välja pakutud Sakala kalendri väljaandmise toetamine. Linnavalitsus toetab seda ettepanekut, kuna aasta-aastalt on linnavalitsus nagu nii seda üritust toetanud. See on vajalik üritus Viljandi linnale, nii et meie poolne toetus linnavalitsust on olemas. Siis on ettepanek veel lisada mulgi rattamaraton spordiürituste hulka. Selles on linnavalitsuse toetus olemas ja linnavalitsus tegi ettepaneku lisada spordiürituste hulka, mida toetatakse ka mulgi kross. Siis punkt 13. Mille eesmärk oli siis rekonstrueerida lauluväljak. Ettepanek on lauluväljaku rekonstrueerimise projekti konkursi väljakuulutamine. Linnavalitsuse seisukoht on niisugune, et me sel moel ei toeta, me teeme ettepanek asendada projekti konkurs sõnaga arhitektuuri konkurs. 14. punkt. Eesmärk oli siis säilita kino Viljandis ja kinohoone korrastamine. Linnavalitsus ei toeta, kuna ta niimoodi on arengukavas juba enne olemas. Siis tuleb redaktsiooniline parandus. Redaktsioonilised. Nii, siis tuleb kultuuri- ja spordikomisjoni ettepanek, et korvpalli väljak, mis oli kavandatud aastasse 2004, see lükata aastasse 2006 ja alustada staadioni rekonstrueerimist ja seda siis 2004. aastal projekti konkursi välja kuulutamisega, alustada siis tegevust rekonstrueerimisel 2005. aastal ja selle rekonstrueerimise käigus luua juurde ka jalgpalli harjutusväljatus, mis on murukattega ja komisjoni poolt on tehtud need ettepanekud põhjusel, et staadioni olukord ei võimalda enam rekonstrueerimisega viivitada 2007. aastani, sest 2007. aasta on tema märgitud siis selles põhiarengukavas. Linnavalitsus ei toeta seda, kuna ei näe vajalike võimalike rahalisi allikaid, mis tagaksid kõigi nende soovitud tegevust täitmise. Siis on kultuuri- ja spordikomisjoni poolt tehtud redaktsioonilised parandused visiooniks aasta selles osas olemas ja on eelarve arengukomisjoni poolt on tehtud täiendusettepanek, mis käsitleb teede ehitamist rekonstrueerimist ja lisada sinna juurde sõna
jalgteed, mitte ainult siis teed ja tänavad. Linnavalitsus toetab seda ettepanekut. Ja viimane on eelarve arengukomisjoni poolt tehtud ettepanek hariduse, huvihariduse ja noorsootöö peatükis eesmärgiga anda siis paremat kvaliteetsemat põhi- ja keskharidust ja lisada siis sinna tegevus infotehnoloogia arengukava välja töötamine. Linnavalitsus toetab seda ja informeerib, et arengukava välja töötamist on juba alustatud. Kaas ettekanne oli taas eelarve ja arengukomisjonilt ära nuut. Need kolm ettepanekut nagu jõuti ära teha, aga siis sai mõnel komisjoni liikme veel aega otsa ja me ei saanud enam asja ilus edasi arutada, nii et aga kui ma ütlen seda õhkmat edasi luba, siis otsus oli selline, et jah, saata kolmandale lugemisele. Noh, ma ütlen, et ma räägin õhkmandi kodus. Selge, tänan. Nii, lugupeetud volikogu liikmed, kas on ettekandjale küsimusi? Küsimusi ei ole, sõnavõttu soove. Härra Järvekülg, palun. Tõepoolest, koolide olukord infotehnoloogia vallas, eriti veel seoses sellega, et tiigrihüppe programm vabariiklikus alatuses sisuliselt lõpeb, on järgmiseks aastaks teinud kriitiliseks koolidel sama taseme säilitamine. Ja seetõttu vastavalt linnavalitsusega toimunud läbirääkimistele hariduskomisjon otsustas moodustada haridusameti juurde töörühm, mis esialgu sai kaks konkreetsemat ülesanne. Üks perspektiivne ülesanne välja töötada vastavalt siis koolide poolt antud infole koolide infotehnoloogia arengukava. Ja selle perspektiivse ülesande ühe variantina loodetavasti jõuab talvel volikogu ette eelnõu, kus nähakse ette siis juba tõeliselt koolide infotehnoloogia arengukava muuseas. Ühe variantina tõenäoliselt tuleb ette see, et kui need vajadused on leitud, et kuulutada välja vähem pakkumine firma leidmiseks, et koolide infovõrgud läheksid nii-öelda koolide alluvusest nende alluvusse liigingu variantiks. See on üks variant alluvus. Teine konkreetne eesmärk, mis hariduskomisjon need paradusettepanekud üldse üles tõstis, oli see, et järgmise aasta eelarve ei võimalda külmutatud kujul, ei võimalda mingil juhul säilitada seda minimaalset kolm miinuselist infotehnoloogia võrkude taset. Ja seetõttu on meil hea meel, et linnapea ja linnavalitsus esindajad esialgselt aksepteerisid seda, et järgmise eelarve aasta menetlemisel võetakse arvesse eelpool mainitud infotehnoloogia töökomisjoni ettepanekud koolide eelarvete suurendamiseks seal toodud summade võrra. Seetõttu oleme ka praegu täiesti nõus selles osas, et numbreid arengukavasse kiiresti muuta pole eriti mõtet. Ühed põhjendamata numbrid asendata teiste ja sama põhjendamata numbrite ka ei ole hädavajalik. Oluline, et probleem on tõstatatud ja ma kutsun esile kõiki volikogu liikmeid, kes on eelarvega pistmist, ka kõigil meil on pistmist 2004. Aasta eelarve menetlemise käigus aksepteerida koolide hädavajadusi ja need minimaalsed vajadused tõusud eelarvesse ette näha. Aitäh! Tänan! Külli Salumäe! Thank you.
ühe sõnaga on säilitada linna miljandis. Ja täpselt sama lugu on linnahoone korrastamisega praeguses situatsioonis on kirjas linnahoone korrastamise küsimuse lahendamine, mis eesti keeli tähendab kino tegevuse jätkamist või kinohoone korrastamist. Nii et need on redaktsioonilised, mitte me ei soovis nagu juurde, aga korrastame eesti keelde. Ja mis nüüd puudutab punkti 8.4, et parandusettepanek 15, kus rõhutavad nüüd sellest galeriist ja ekspositsioonist, on sama lugu, et natuke aru saamata, mida on mõeldud. Praegune redaktsioon ütleb niimoodi. Viljandi kunstnike sulgudes Paul Kondas ja teised teoste püsiekspositsioonil sulgudes galerii. Rajamine ja käigus hoidmine. Tähendab, meid saa sellest rajamise sõnast ikkagi lahti, kuna galerii tuleb sulgudes siiski sisse. Ja nüüd on natuke aru saamata, mida on mõeldud, et kas on mõeldud seda, et Viljandi kunstnike teoste püsiekspositsiooni rajamine ja galerii käigus hoidmine või mis? Et kas see galerii käigus hoidmine või tegevus sees olema või on see nüüd delegeeritud puhtalt juba kunstikõmmetuse või kirikõdi? Et meie arvates peaks seda nüüd natuke teisiti vormistama lihtsalt ja selle tõttu me pakuksime, et siin ei ole ka hea vaja. Et me pakuksime, et Viljandi kunstnike sulgudes Paul Kondas ja teised teoste püsiekspositsiooni, no kas siis rajamine või täiendamine või uuendamine ja galerii käigus hoidmine. Sobib. Selge. Mitte keegi ei anna uhkale ja võib-olla ma ütleks siis kohe ära, kui ma püsti olen kolmanda küsimuse kohta, mis praegu toetust ei leia, see on paratus ettepanek 17, kus me räägime järveäärsest staadionist. Meie ettepanek oli eelkõige arutleda, et kui praegu järjekord on lauluväljak ja siis staadion. Ja kuna spordimehed väidavad nii mõnevki praegu väga kirglikult, et staadion ei oota 2007. aastani, siis me peaksime lihtsalt võib-olla kompleksemalt arutama, kumb nüüd ootab 2007. aastani ja kumb ei ootab, kumb on meil hetkel, on rohkem vaja, seda järveäärsest staadionit või laululava. Mulle tundub, et meil lihtsalt ei ole praegu täiesti analüüsitud informatsiooni asja suhtes. See on eelkõige komisjoni sõnud. See kirjalikult ka meil. Nii, tänan Jaak Allik. Ja lugupeetud volikogu liikmed, ma paluks korraks keskenduda tähelepanu ka sisuliselt. See parandus ettepanekule number 13, see on siis lauluväljaku problemaatika. Tähendab praeguses arengukavas, mida me parandame, on asi niimoodi, et lauluväljaku rekonstrueerimise, projekteerimise konkurssi väljakuulutamine 2003 ja lauluväljaku rekonstrueerimine 2004 200 000 linnalt miljon riigilt, 2005 miljon 800 000 linnalt 7 miljonit riigilt kokku 10 miljonist. Minu arvates ja praegu on tehtud siis ettepanek Hariduskultuurikomissioni poolt see projekteerimise konkurss asendada projektikonkurssiga linnavalitsuse parandus, et projektikonkurssi asemel hoopis sõna arhitektuurikonkurss. Minu mõelest me peaksime nagu reaalsele näkku vaatama õige mitut pidi. Kõigepealt ma kinnitan seda, no 2003. aastal projekti ega konkursist ei ole, seda peaksid niikuinii edasi minema. 2004, kuna riigieelarve anti riigikogule üle, siis ma kinnitan, et mingid miljonid riigi poolt lauluväljaku rekonstrueerimisel seal ei ole. Sees on 3 miljonit meie raamatukogu võla tasumine ja 2005 7 miljonit riigilt ei ole ka kindlasti loota, kuna 2005 peab jätkuma raamatukogu võla tasumine. Nii. Mis siis selle lauluväljakuga üldse teha? Siin minu mõelest on muutunud ka, tegelikult elu läheb kiiresti edasi, on muutunud ka vajaduse. Kui me vaatame, milleks seda lauluväljakut kasutatakse, ta kasutakse kahel otstarbel, esiteks tõesti laulupeod või selle laadsed üritused, mida oli vist eelmine suvi kuskil tükki 3, mulle küll tundub, et vist mitte üle. See on oleneb aastast, palju neid siis on mõned vabariiklikud siin puhkpillipäevad või mingid veteranide laulupäevad. Teiseks, nii nimetatud tuurid. Nüüd need tuurid on arenenud, nagu te hästi teate, nii kaugel, et ükskõik milline tuur see on, saabub ta kohale oma kolaga, ükskõik milline on lauluväljak, Tallinna või Tartu lauluväljak, püstitatakse sinna ette oma monstrum koos kõige eli- ja valgustehnikaga ja lauluväljakud kasutatakse ikkagi ainult platstarmina selle asja tegemiseks. Nii, nüüd lähtudes sellest olen mina isiklikult küll veendunud, et Viljandi lauluväljakule ei ole vaja ehitada mingid hooned 10 miljoni eest. Vaja on lauluväljak viia sellisesse olukorda, et tal oleks silm ilus vaadata, tähendab, et ta ei riivaks silma, oleks vaja tegelikult teha nii selle tribüüni osa kui ka selle betoonosa sanitaarremont.
Ja kindlasti eraldi tuleks lahendada probleem, mis ei ole ju ainuliselt ega otseselt taluväljakuga seotud, nimelt avaliku tualeti loomine lossi mägede piirkonda. Seal ei ole teda kuskil. Me ühe tõmbasime maha ja asemel midagi tekitanud ei ole. Siin on muidugi väga erinevad variandid, mida ei ole praegu volikogus vaja arutada, on võimalik lähedal olevate poolikute või õnnetute eravaldustega kokku leppida, et linn sinna ehitaks midagi juurde või sisse, aga see küsimus on vaja ära lahendada. Jääb vaidluseluseks küsimuses, kas lauluväljakule on vaja mingit hooned, kus oleksid esinejate riietusruumid. Seni on kõik tuurid ära käinud ilma sellet, on suutnud kõik kussis ära riietada, Ugala on ka kõik ometendused kaevumäel teinud niimoodi, et ei ole riietusruume vaja olnud. Mingid eriti spetsiifilised esinejad võivad seda ka kultuurimaast teadenda. Mina isiklikult kahtlen üldse, et lauluväljakule on vaja ehitada mingit maja miljonite kroonide eest, kui on lahendatud tualettruumide probleemid muidugi. Aga lähtudes nüüd praegusest asjade seisust, ilmselt oleks minu ettepanek, et see punkt 1, lauluväljaku rekonstreerimise, projekteerimise konkurssi välja kuulutamine, mitte asendada arhitektuurikonkurssiga, mis ilmselt eeldab ikkagi, noh, arhitektuurikonkurss kuulutakse välja ikkagi noh, mingite esindushoonete loomiseks. Ju. Minu mõelest piisaks, kui kirjutaksime 2004 lauluväljaku rekonstreerimise projekti tellimine. Ja selle tellimise käigus linn juba oskab mingid piire ette anda, on see siis puhtmaastik või tuleb sinna mingisugune väiksem majakene, seda ei ole siin praegu volikogus mõtet arutada, kii seda peaks arutama spetsialistid võibolla teises kogus tulemas volikogu juurde. Ja lauluväljaku rekonstrueerimine, need summad tähendab, kuna ei tule mingid 8 miljonit riigilt, no ei tule, siis oleks ettepanek 2004-2005 asendada sõna asendada tärniga koos lisaga, et lisa tähendab vastavalt projektile, vastavalt sellele, millise projektini siis jõutakse, aga tähendab, ma veel kord ütlen, ma ei vaidlusta seda, et see asi on seal vaja korda teha. Ma vaidlustan seda, et isegi, et kui see raha oleks, oleks see 10 miljonit mojale panna, aga noh, seda 10 miljonit ka ei ole. Ja põhimõtteliselt, aga see on nüüd juba järgmine teema, ma ei tea, kuidas seda siin käsitleda, tähendab isiklikult, mina arvan, et kui me omal ajal panime kaks suurt objekti sellisse pingerita, et lauluväljak nagu ennem ja staadion nagu pärast, siis mulle tundub, et tegelikult vajadusi arvestades on nagu staadioni vajadus ja kasutamine suurem, sest lisaks kõigele ju neile kontserdipaiku on tekkinud mitmeid juurde, on kultuurioone saal, on see Ugala esine, tiigilava, isegi seal uue veskil on kontserte korraldatud, tähendab kontserdid, kui nad ei ole väga suured tingeltangelid, tahavad pisut intiimsemaid kohti, aga kui nad on rahvusvahelised tingeltangelid, siis ei tule nad Viljandisse niguni, siis me sõidame kõik seda vaatama eks Tallinnasse või Tartusse. Ühesõnaga, mul on selline ettepanek, ma teeksin sellega kirjalikult, kordan, et ettepanek on lauluväljaku rekonstreerimise projekti tellimine 2004 ja lauluväljaku rekonstreerimine 2004-2005 vastavalt projektile siis summad ilma selle 10 miljonit. Tänan. Kas on veel sõnavõttu soove? Jah, ära aru. Ja põhimõtteliselt ma toetan, et see tähendab siisi, aga nüüd peaks mõtlema natukene ka globaalsemalt selles mõttes, et kus me asume siin omavalitsuste pingestades. Teatavasti on omavalitsuste liidu poolt kinnitatud RIP, õigemini öelda siis kultuuri- ja spordiinvesteeringute järjekord. Ja seal järjekorras ka kõigepealt loomulikult on see raamatukogu ja selle järgi tuleb siis, täpselt ei mäleta, aga järjekord on niimoodi lauluväljak ja siis on see staadion. Et kui me nüüd teeme selle alliku versiooni järgi, et 4-5 tahame seda lauluväljakut rekonstrueerida, siis ta ei ole selles mõttes reaalne. Me ei tohiks kumbagi summas, mis sinna on planeeritud, rippi ilma jääda. Et minu meelest võiks teha küll sellise ettepaneku, et praegust esialgu, kui meil ei ole selgust, jääda selle juurde, et see projekt tõesti tellida, aga teha ettepanek omavalitsuste liidule, et kaks objekt omavad ära vahetada. See tähendaks seda, et rahasummad ei enam klapib, aga kui me kunagi hakkame ka seda lauluväljakut natukene lihtsamas variantis ellu viima, ja meil siiski saame ka teatud riigi toetuse. Me ei tohiks nagu seda teed ära võimata.
et selle pärast võib-olla siis selle 2024-2025 asemele rekonstrueerimise paneb natuke hilisemaks, kuidas see kabinete staadium on peast, ei oska öelda. Mis te arvate? Või rahast ilma või jääda? Tänan. Kas on veel sõnavõttu? Härra Loodus. Olukord väheke teine tõesti ja lauluväljaku vajadus oli ilmselt, tõsisema lauluväljaku väljaehitamise vajadus oli ilmselt suurem kui see täna on. Et siin on see seisukoht, on kindlasti see, mida ka mina jagan. Nüüd, mis puudutab aga omavalitsusliidus tehtud kokkuleppeid ehk RIPi kokkuleppeid, siis tõepoolest need on väga tõsiste läbirääkimistega saavutatud kokkuleppeid ja need pingeread on tehtud ju väga pikalt ette vaadates. Nii et siin peab hoolega jälgima, et võibolest, et meie otsus ei tingiks seda, et me selles ripis millest ilma jääksime, sest tegelikult on aegade lõikes need summad ju enam vähem mõelnud, kuidas nad ära jaotuvad ja millises järjekorras. Et seetõttu ma toetaks seda, mis Peep praegu selgelt välja ütles, et me võime teha ettepanekud vahetada objektid ära. Ja mis puudutab veel lauluväljakut ja ka tegelikult staadionid, siis aeg on väga palju edasi läinud ja see lähte ülesanne, mida me nüüd endale ette peaksime kujutama, on ju selles ajas väga palju muutunud. Kui täna rääkida staadioni poole pealt või ka lauluväljaku poole pealt, siis probleemid enam-vähem sarnased. Üks on see olme küsimus, milline peaks olema tingimused nii sportlastele riietumiseks, millistele sportlaste on see nüüd tennis, korvpall, kerge jõustik kõik korraga või on nad eraldi seisvad objektid. Siin on kontseptsiooni osas ilmselt ka veel üsna palju läbi rääkida, nii et mõtlemist on palju ja väga tähtis on see, et me siis ripis jääksime paika. Seetõttu arvan, et Peebu ettepanek oli küll hea. Rollik. Et oleme enam vähem. Nõus, siis muidugi ei ole vaja tingimata ridu muuta, enne kui on saavutud kokkuleppe nii maa omavalitsusliidu kui ministeriumiga, aga ja teine asja, et linnavalitsus selle jutu valgusel võiks võtta kursi tõesti lauluväljaku päästmisele kiiresti, kuid mitte nii kallist, ütleme nii siis. Ega ma muud ei tahtu. Tänan. Kas on veel sõnavõttu? Palun. Lauluväljaku arutelu ümarlaud, et selles saaks osaleda kõik sellest lauluväljaku kasutamisest huvitatud inimesed. Need on siis maakonna laulu- ja tantsujuhid ja võib-olla ka kontsertide korraldajad ja eraettevõtjaid. Ja võib-olla selle arutelu tagajärjel me saaksime ka põhjendatuma ja motiveerituma nägemuse sellest, missugune võiks olla lauluväljaku projekt, et ta oleks multifunktsionaalne, kui suur see võiks olla ja kui kiire meil sellega. Tänan, härra Raudla. Sa mõtled, seal üleval, see üleval. Mõisa on, jah. Mis seda täpselt tuleb? Millise kokkule peaks olla? Seda võiks suunista. Ei ole. Proua Linna ühe lõpsõna. Ettepanek on arengukava arvestades tehtud muudatusi, täiendusi, parandusi sellisel moel vastu võtta koos nende muudatusi, täiendusi, parandusi. Kas on teisi ettepanekuid? Rallik. Kõike, mul oleks siis selline ettepanek, et praegune arengukava sõnastus tähendab lükata kõik see ühe aasta võrra edasi, sest 2004 nigu nii ei ole miljonit riigipea koos tulemast. Võtta jätta võib-olla see linna 200 000 igaks juhus. Aga ikkagi see esimene punkt sõnastada lauluväljaku rekonstrueerimine või rekonstrueerimise projekti tähendab. Ma väga ei tahaks konkurssi. Et alati keegi ei keela linnavalitsusel konkurssi teha, kui tekib vajadus. Aga kui siin on konkurss, siis on hoopis teine asja. Tähendab, lauluväljaku rekonstrueerimise projekti tellimine oleks kõige parem. Mis meetod see on? Seda juba linnavalitsus otsustab vastavalt sellele ümar lauale või midagi teha. Konkursi
väljakujutamine ja rekonstrueerimise, projekteerimise konkurs kõlas meie arust nii hullusti, et me ütlesime projekti konkurs, aga kui nüüd öelda projekteerimise tellimine, siis see nagu oli täpselt samamoodi. Võib-olla siis õige, et nende aastanumbritega praegu üldse mitte midagi teha, kuna RIPi numbrid, ma nagu aru saan, rallikist ka täpselt ei tea, kuidas RIPis kirjas aastatega ei ole. 2014 ei ole väga suure tõenäoliselt, ei ole 2005, kuna veel 3 miljonit saada raamatud. No sisuliselt on siis olukord, kus kui ka järgmine aasta midagi ringi vaadatakse, ei ole midagi. Kas võib veel täienduseks või? Jah, lihtsalt informatsiooni mõttes, et tegelikult elus võib mõni protsess ka hakata kiiremini kulgema. Sest ma tean juba, et eelmiste valitsuste õigemini, kolmikliidu ja kakikliidu ajal tegelikult oli ka selline projekt õhus või seisukoha võtmine, selline pikemajalisem arengukavaline visioon, et Eestis peaks igas maakonnas olema üks korralik ujula, üks korralik staadion ja üks korralik puhkespordikeskus. Ja selle nimel täna ka pingutakse, et leida nagu sellele finantsilist katel. Ja kui see leitakse, siis võib tulla saad ka varem. Võibolla on tõesti kõige õigem, et tähendab täna, et mitte need ajalise järjekorda muuta ja alustada läbirääkimise, et kõigepeal siis nende vastavad inimestega, et mis nad arvavad nendest värkidest ja kuidas nad parasjuhu kätte jõuvad, sest me tegelikus elus kui me oleme seda mingi projektiks ära teid, jõuame ka järgmine aasta arengukava läbivaatamiselt, siis täpustada need asju. Sest nagu nii järgmine aasta ehitamiseks ei lähe ei staadioni, ei lauluväljakuga. Aga teoreetiselt võib juhuda see aeg kätte varem, et hakatakse riigi poolt toetama ka siis nelle kolme põhilise objekti välja ehitamise maailma. Nii, tänan. See ettepanek tundub kõige loogilisemana. Oleks sa sellega nõus? Nii. Kui ei ole teisi ettepanekuid, siis ma paneksin arengukava kehtestamise eelnõu 144 hääletusele. Lugupeetud volikogu, kes on selle poolt, et eelnõu vastu võtta, palun märku anda. Kes on vastu? Erapooletuid? Ei ole, seega on eelnõu 20 poolthäälega vastu võetud. Kolmas päevakorrapunkt on koolilõuna kulude katmise kord ja ettekandjaks on Helmen Kütt. Lugupeetud volikogu liikmed, teie ees on siis määrus eelnõu, mis puudutab koolilõuna kulude katmist ja just seda viiendate klasside õpilaste koolilõuna osas. Määrus on ise endast väga lühike, seletuskirjas on ka selgitus võib-olla täpsustuseks nii palju, et riigi poolt eraldatud rahast näeb riik ette esimesest neljanda klassini koolilõunat ja vahendite piisavuse korral on oma valitsusel õigus ja võimalus siis suurendada klasse, keda toidustada tasuta. Viljandi linn selle otsuse on teinud ja praeguste riiklike vahendite baasil jätkuks seda raha siis 30. septembri ehk septembri lõpuni. Kui te praegu küsite, et miks selle eelnõuga näiteks augustis ei tulnud, siis vastus oleks selline, et 10. septembriks täpsustuvad alles õpilaste arvud. Ja selle tõttu augustis polnud võimalik ka tulla. Nüüd aga natukene selgituseks juurde. Nii nagu seletuskirjas ka märgitud on see, et 30. septembril 5. klassi toitlustamine lõpeb oleks liialt järsk, sest täna on tegemist juba 26. septembriga. Selle tõttu on eelarve menetluses haridusele antud lisavahendite arvelt võimalik tegelikult toitlustada 5. klassi õpilasi oktoobri lõpuni. Siis on võimalik läbi rääkida teiste omavalitsustega ja kui me tuleme volikogusse, oktoobri volikogusse eelarve teisele lugemisele, siis linnavalitsuse poolne ettepanek ja seisukoht on, et Viljandi linna lapsed saaksid jätkuvalt ka novembris ja detsembris toitlustatud. Üldse 5. klassi õpilasi on 373, neist teiste omavalitsuste õpilasi on ligi 90, ja kulu, mis siis novembrist, detsembrist tuleks juurde Viljandi linnale, ehk eelarvesse nagu juurde planeerida, oleks 120 000.
See annaks võimaluse jätkata ikkagi ka kuni kalendriaasta või siis poole aasta lõpuni viiendate klasside toitlustamist. Tänan. Tänan. Kuna tegemist on erakorraliselt esitatud eelnõu, siis kaas ettekannet ei ole. Või arutas komisjon seda? Puuduvad andmed. Kas komisjon arutas seda? Ei. Arituskomisjon? Ei. Selge. Kas on ettekandele küsimus ja loodus? Küsimus lihtne, et kas siin võiks siiski mõelda linnavalitsus niipidi täna, et need 90 last, kes seal on teistest oma valitsustest, et nende puhul kasutatakse seda põhimõtet, et me esitame teenuse osutamise eest arve suuremana nende laste pealt, et ikkagi nad kõik ühtemoodi koolis toimiks, see tähendab, saaksid ühtemoodi tasuta süüa. See on nüüd see koht, mis on muidugi pole kõige soliidsem minul nii öelda seda, aga põhimõtte võiks ju selline olla. Välja teistele omavalitsustele kirjad, et läbi rääkida, kuidas jätkuks toitlustamine, kes on nõus arvealusel maksma ja kuidas oleks võimalik siis nendega tasaarveldada, sest osad omavalitsused ju toitlustavad ka Viljandi linna lapsi. Need vastused on erinevad ja oktoobri kuu olekski just selleks, et oktoobri volikogusse tulla siis konkreetse eelnõuga ja siis esitada volikogule seisukoht, kuidas toimub see jätkuvalt. See ongi oktoober läbi rääkimiseks teiste omavalitsustega. Aitäh. Kas on küsimusi? Küsimusi ei ole, sõnavõttu soove, raru. Sõnavõttu korras ka veel öelda, et me ei saa teenuste arveid saata välja lakke vaadata. Viljandi linn on sõlminud kõikide teiste omavalitsustega lepingu, kus täpselt on välja toodud õpilaskoha maksumused ja sellest ei saa üle ka ümber, see on kahepoolne kokkulepe ja see toereb täpselt eelarvest, et seda me teha ei saa. Seda väga selgelt, aga ma lootsin, et linnavalitsus mulle samamoodi vastab, mitte teine riigu, vaid volikogu liige. Tänan. Kas on veel sõnavõttu soove? Ei ole, siis lõppsõna. Lõppsõna on oma esitatud määrus. Volikogu, kes on selle poolt, et määrus kinnitada, palun märku anda. Kes on vastu, erapooletuid, ära Kallas on erapooletu, ei ole. Seega on määrus 20 poolthäälega vastu võetud. Jah. Helmen Kõtt, oskate kommenteerida? See peab jõustuma tõepoolest esimene september, sest toitlustamine toimub septembris. Neljas päevakorrapunkt on volikogu kirjavahetus ja kaks kirja oleksin tutvustada. On linnakodanike kirjad. Esimene kiri on Õilme Kalamilt ja Aime Peipsilt, mis puudutab Tallinna tänav 47 probleeme kanalisatsioonitorustikuga ja üldse ehitslike probleeme. See on üle antud linna majandusele ära Vihurile lahendada. Ja teine kiri on Anne Saarelt ning puudutab Anne Saare era laste aia lisafinansseerimist linna eelarve. Võib-olla proua linnapea paari sõnaga sellest viimasest kirjast. Kas oleks, et probleem on positiivselt lahenenud. 34 täiendavat lasteaia kohta on Kösti tervisekeskuses, kui niimoodi seda maja nimetada enne ta niimoodi oli. Ja ilmselt lähema kahe kuu jooksul tehakse seal vajalikud remontid ja see lasteaed on valmis laste vastuvõtmiseks. Tänan, kas on kirjavahetsusas küsimusi?
ei ole. Sellega on meie tänane päevakord ammendunud ja istung on lõppenud ja linnavalitsuse informatsioon. Alustaksin võib-olla kõige tähtsamast sellest, et täna me oleme siis jõutud sinna maani, et me oleme valmis alla kirjutama soojuse müügi lepingut ja see toimub esmaspäeval. Rahandusministeeriumi laenulepingu ülevõtmise leping sõlmitakse 2. oktoobril 2030 Rahandusministeeriumis Tallinnas. Ja asjad jõuavad õnneliku lõpuni. Siis, mis on veel vahepeal toimunud? Millises järjekorras seda rääkida? Kõigepealt siis võib-olla rääkida sellest, et käivitunud on ettevalmistused Viljandi 720. Juubeli konverentsiks. See toimub novembri algul. Meil on siia kutsutud väliskülalisi, meie sõpruslinnad, aga me oleme paar korda arutanud põhimõtteliselt, keda me peaksime kutsuma siit samast oma linnast ja Eestist siia konverentsile ja teengi teile ettepaneku, et kõigi ettepanekud on teretulnud, et ei juhtuks niisugust viga, et mõni auväärne inimene jääb kutsumata, sest lihtsalt on jäänud kahe silma vahele, nii et selles osas ootan kiiresti ettepanekuid. Siis kõik te olete kuulnud niisugusest projektist nagu 21. sajandi kool. See tähendab seda, et selle aasta jooksul peab Viljandi maakond kujundama visiooni kooli võrgustikust Viljandi maakonnas ja selle hulgas Viljandi linn peab siis kujundama oma visiooni kooli võrgustikust Viljandi linnas. Meil on selleks üsna vähe aega, see on selle kuu lõppel ja oktoobrikuu ja tõenäoliselt see tuleb siis arutusele oktoobrikuu volikogus. See on sellepärast, et omavalitsuste liit peab koolivõrgustiku ettepaneku Viljandi maakonnas saatma välja järgmise aasta alguses maakonnast. Ma arvan, et Viljandi linnas ei ole väga keeruline vaidlusi ära vaielda. Küll on aga keeruline see omavalitsuste liidu vanemate kogus. Seda ma juba sain korraks viimasel vanemate kogu tunda, sest tegelikult osa koole ikkagi läheb sulgemisele ja osa gümnaasiume läheb põhikoolideks. Ja miks see koolivõrgustik siis peab olema omavalitsuse liidu poolt kinnitatud, see on selleks, et üleüldse hakkaks toimuma edaspidi rahastamine, nii et see on niisugune kohustuslik ülesanne. Siis, kui veel rääkida koolist, siis hea uudis on niisugune, et sellel aastal muusikakooli siis juhatab uus direktor Tonio Tambra. Ta on väga aktiivselt tegutsema hakanud. Täna aasta võeti muusikakooli rohkem vastu 45 õpilast. Kuigi muusikakoolis on probleeme palju, tundub, et asjad arenevad hästi. Kui ma kutsusin Tonio Tambraga, siis mulle viimane kord, siis mulle jäi meelde üks niisugune tema öeldud lause. Tähendab, jutt oli sellest, et kutse või tähendab muusikaharidus on Eesti Vabariigis sama viletsalt korraldatud kui kutseharidus. Ja ta rääkis sellest üsna pikalt ja ütles, et seda kõike muuta on eriliselt raske, kuna otsustajad on ikkagi kogu aeg ühed ja samad ja istuvad siis erinevates institutsioonides. Siis ma küsisin, et kuidas on võimalik siis seda vastasseisu murda, et kes selle ära teeb siis. Ja siis tema lause oli niimoodi, et see toimub Viljandis. Tähendab, siit tehakse läbi murre. Seda oli hea kuulata. Ja ma väga loodan, et see niimoodi ka on. Siis informatsiooniks veel väga paljud teist juba sellest teavad, et me oleme käivitanud
koostöös kultuurikolledžiga niisuguse projekti, õigemini see ei ole projektikäivitus, vaid me oleme kirjutamas projekti, et saada raha projektile. Ja see peaks selle aastaga kirjutatud saama ja see tähendab seda, et kui soovitud raha eraldatakse, siis Viljandis peaks hakkama toimima nii nimetatud kiire andmeside võrk. Ja sealt edasi siis väga paljud erinevad võimalused Viljandile, mida mina siis nimetaksin Viljandi tiigrihüppeks. Ettevõtjate ümar laual tuleb see asja arutusele, me oleme paljudega teist individuaalselt neid asju arutanud. Nii et selles osas informatsiooni edaspidi ka hakkab kõigile soovijatele nii sunniviisil kui ka vabatahtlikult tulema. Siis veel niisugune informatsioon, et mina, abilinnapea Helmen Kütt ja Hariduskultuuriameti juhataja osalisemi niisugusel seminaril, mis toimub ühe projekti raames, kus osaleb Viljandi linn. Pealkiri oli niisugune üsna keeruline, et 3R-meetod kohalik omavalitsuste otsustuste mõjutaja, aga tegelikult see tähendab naisametnike koostövõrgustiku loomist vabariigis. Ja see ei ole mitte minu välja mõeldud, kui te arvate, et Viljandi linn võiks seal osaleda, seda tegi enne mind, Peep Aru. Nii et muidu arvate, et nüüd tuli naine etteotsa ja hakkab koostövõrgustiku looma. Tegelikult see on nüüd niuke teema, nii nagu siis, kui räägime avest, siis millegi pärast väga paljud muigavad, kui me räägime naiste osalusest otsustamise juures, siis ka tekitab see muiget. Tegelikult on asi minu arvates täiesti tõsine. Kui lähtud sellest, et ühiskond koosneb naistest ja meestest, mida on siis enam vähem pool ja pool, siis peaks ka otsustuste tegijate hulgas olema enam vähem see sama suhe. Eesti on sellest väga kaugel ja kuna ta sinna jõuab, ei tea, sellepärast, et nii nagu on aru saada, ega mehed eriti naisi võimu juurde lubada ei taha. Mille peale härra Allik ütles mulle, aga mida te veel Viljandis tahate, te olete seda juba saanud. Mis on õige? Seminar oli huvitav, samalaadne seminar. Koolitus tuleb ka Viljandisse, oli novembrikuus, tuleb linnavalitsusele, nii et linnavalitsuse meesliikmed peavad ja volikogu liikmed selle koolituse läbi tegema ja välja kannatama. Ja peale seda tuleb ka järeldusi teha. Nii. Kõik, aitäh kuulemast. Tänan. Küsimusi. Palun. See vedelik on kastasi selle kaua võrreld. Ei ole, siis ma pean kahetsusega nentima, et meie tänased juubilarid Ülle Lumi ja Merike Siht kahjuks ei osale ja võtan auga vastu teiepoolse delegeerimise, annan individuaalselt üle neile need illed. Nii et tänaseks on kõik. Kellele täna? Jah, palun. Mul on informatsiooniline teadaanne. 31. mail sel aastal toimus meil Tallinnas AVE asutamiskoosolek, see on alkoholivaba Eesti. Ignar Fjuk vedas seda. Ja asi on nüüd nii kaugel, et Viljandis toimub tugigruppi algatuskoosolek 30. oktoobril Viljandi kultuurimaja kohvikus. Ja sinna oleksid palutud kõik need, kes on tunnevad oma südames meie noorso tuleviku pärast muret. Eesmärk on selles, et hoida meie koolilapsed ja ka meie noorsugu eemal nendest ahvatlustest. Ja eelkõige tahab seal näha meie koolide esindajad, koolidirektore, kõik, kes on siis seotud hariduse kultuuriga, osakonna juhatajad ja kiriku esindajad.
sinna tuleb Ignar Fjuk, seal tuleb esitusele Olav Remsu film, Olav Remsu tuleb ise kohale ja tahaks, et sellest üritusest ei kujuneks mitte mingi surnud üritus, vaid tahaks, et see saaks üheks tugevaks tõukejõuks, et meil oleks ka tulevikus lapsed täie aru ja mõistuse juures. Tänan tähelepanu. Tänan. Ei soovita midagi enam edasi anda informatsiooni. Tänan tänaseks kõik.